Wollfasten. Die Großeltern dan mit ihren Enkel all Johr Wollfasten gehn. Als Kirchentoi uff, des is schee. Sie kriegt von der Oma beim Standl drum e Kreizerl und e Ringerl, aber der Opa tut ihr en Fotzhobby bringen. Er möcht, dass des Dirndl Musi spielen lernt. Des is ja so weit net verkehrt. Er zeigt ihr, wie's geht, und fangt zum Spielen an. Jetzt soll's Dirndl probieren. Er sagt, des geht so. Und weil der Opa allweil kalt weghaut, hat's Dirndl derartig graust. Sie hat en Fotzhobby angewaschen, dann hat sie en probierscht, jetzt hat des Ding nimmer funktionierscht. Ich kann ihn wegschmeißen, des is klar. Aber der Opa kauft ihr wieder eins nächstes Johr. Darauf wieder des gleich Spiel, der Fotzhobby werscht gewaschen und is hin. Der Opa gibt net auf und kauft wieder eins Johr drauf. S Dirndl hat voll die Nosen. Da sagt die Oma, dat soll Kampe blosen.